Jumulo mahita martangiang di nganak tabi. Amin. Marid ni mahita siya bukwede 135 seda tabatul. Marhite-hite goar ni de bata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di parbadia, na tumapalangi dohota noon. Amen. Disuruh de batado anak na nagabi pardingganan taringot tudosata, hamu alea kadongan, molosongoni dia holongi de batahita. Iko doho dohita masih ulungan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan. Amanami na di Banua Gijang. Mulia te marohanami tuho. Ala di lehono anakmu na sasadai tuhami. Jala di paduau hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami ma tuho. Sairamoti mahami di bagasan hatam. Asa margogo hami. Jupa masa hasusuda do tagugotan. Say sama dosa nami, dohot pangalason nami dihatam na badiay. Say perbadiay marohan nami marhite-hite todim, jala pamasuk mahami yang uluan sugut. Asa puyon nami hodisi rodi sa leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita siya bukid de nomor 512 ayat sada. Yesus
kamu mah patik ni debata, ima patik parjolo saat rodi patik pasapuluhon songonom ma diot disi. Patik parjolo, au do Jahoba debatam, ninna debatata, dan jadi marakub au baenommu debatam. Patik paduahon, dan jadi kanaonmu, jadi sumanonmu, manangahan na di Banua Gijang, do ni Banu Torong, naro di bagasan aik na di Torong ni Tano, yang gotong gabi sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dan jadi dohon goa ni debata, yang ko sature dalan na, ay onahum na dusogot, dia ka namar sineang, di guarna. Patik paupaton, ingot hamu babadiahon ari minggui, inanomari ma ulahamu nasa siulamu, alay anggo ari pabituhoni, ari pariyani Jahoba debatamdui, dan jadi homangula anggo di ari nasa sadai, manang anakmu pe, manang borum, manang napasom lahi-lahi, manang napasom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan halak pe namangibati hutam. Ay nanomari do ditopa debata, langit tano do nasa isina, dungi maradian maibana di hari papituhoni, di bahani do ubahin na di pasu-pasu debata Jahoba, ari parenay jala di parbadiay. Patik palimahon, ikon pasangapomu do naturasmu, asa martua ho, jalaleleng mangulu di tanah liah ni Jahoba debatam dio. Patik ponopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho olo manakko. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na satutu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape donganmu. So ni masahna atong rak mangidogo mahita hobar tupat nai. Ale Tuhan debata, saya parugui mahami, mangulaw na ubar tupati mi. Amen. Maredehita siya bukwed de nomor 600 wal bertulu saya ada taba tulu. Tato poti ma dusata nagudangi tuado panidi bata martangiang mahita. Ale amanami jala de bata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Uparhatutu jala hutopoti hami do
dosa dot pangalison nami nagudangi di jolom. Tata mahami mahiti-hiti asin ni roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Allah ni pakokop ni anak kahulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus sipa nguluhami. Amin. Tatopoti ma baga-baga tabigema baga-baga taringotu hasaan ni dosata. Adong dihita si tuan ni malim nasongoni. Nahudul siamun ni habangsa ni hatongamon banua gijang. Di baheni tarbahin ibana do panguduon ro di ujung ni aka sadok. Ro tu debata marhite-hite ibana. Na manguli ibana toktong. Asar tangion nasida hasang apom mari patanagijang. Amen. Maredehita. Hatan debata anang epistel turpuk di mingguta di bagasan saderio. Iman tersurat sinan Psalmen 50 sada ayat sada 110 tajahama marsika soring. Edesian sidapit ujuna naro panurirang sinatan manopot ibana dun di pajolma nebat seba. Ia sirtuma au buri sia nahajahatokku jalapayas maau sia dosaku. Dopak hosabing do au mardosa jalan aja situ do di matam nahu ulahon asatung bonarho di bagasan padohammu pita di bagasan panguhummu.
Sitong ni roha di bagasad do tongon lomo ni roham atong pabotohom ma habisuho tu bagasan rohaku. Sai patu bagihom matuau hasonangan dohot las ni roha asa marulupolup holi-holi akanau ginopuammu songonima sahatna martua mahalak natu mangion hatan di bata jala naupiopsa. Amin. Maredehita sebukede nomor 477 eseda tabatulu. Tungnamu barahaku di bantu haki Dung Yesus mari ngedia Dengan senang awan Dung damai rahaki Dung Yesus mari ngedia Tidak ko mahaporsiyaw tay so na hinadak ko ni dungata sa porsiyaw di sadok portibion ra mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tu mampalangi do tano au porsia di Yesus Kristus aran debata jahuba na sasadai iba na timon ni si Maria na gabi-gabi siya tondi porbadia andorak suabuhan. Ido tuhata na tumang namernit di panguman ni silatus na materpajal do ibana di hau pinor silang na tua-tua na toru dung ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni bata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pe mamulak seogo tu tanoon mangumuyalak na mangolu do namate. Au porsia ditondi porbadia jala adoksa da huria nabadia huria hatapan hala Kristen akan nabadia doho dia sani dosa doho dihatai namandok mula mangolu sogo dang ni halak nong mate doho dialuan na surasuda. Amen. Tabi gema kursian ala inata inapihadi.
Katanya ni lihat. Shalom. Hurian itu hata, amanami inanami, hahanggi pinaribut, tabegi majolo tikting namasa di huriata di bagasan mingguon, minggu tanggal 10 September 2022. Sudi parhalado HKBP Batam, pasahaton mauliate tuhamuna, akka amanami inanami, dohot hahanggi pinaribut, naro marminggu di bagasan sadarion. Lumbo bima tuhamu dongan saha porseaon, naodope parjolo sahali ro marminggu tuhuriaon. Na parjolo gowarni minggutta sadarion, minggu pasapuluh toluhon dong trinitatis. Topik minggu di halomoho debatado hamubaon ni roha. Na paduahon partangyangan wik. Di hari Rabu tanggal 14 September 2022, pertangyangan na parjolo di Baloi Center na majabui keluarga H. Sirait Boru Siaturi, alamat tempat di Gedung Serbaguna lantai sada. Na paduahod di Wik Balai Kolam sektor sada di bagasni keluarga R. Tambunan Boru Hutahayan, alamat Balai Kolam sektor sada. Na patuluhon di Wik Balai Kolam sektor 2 di bagasni keluarga H. Huta Barat Boru Sianipar, alamat Balai Kolam sektor 2. Di hari Kamis tanggal 15 September 2022, pertangyangan naparjolo di Wik Bengkong Indah di bagasni keluarga B. Silitonga Boru Lumbanggaol, alamat Bengkong Indah Atas, Blok C nomor 75B. Na paduahon di Wik Muara Takus di bagasni keluarga S. Sitorus Boru Manurung, alamat Bengkong Langit. Di hari Jumat tanggal 16 September 2022 di Wik Balai Kolam sektor Tulu di bagasni keluarga P. Nadeak Boru Sibarani, alamat Balai Kolam RT 08 RW 16. Na paduahon di Wik Sei Panas di bagasni keluarga P. Sihombing Boru Malau, alamat Perumahan Nusa Jaya Blok A 14 nomor 6 Sei Panas. Na patuluhon di Wik Kampung Nanas di bagasni keluarga P. Lumban Tobing Boru Sihombing, alamat Kampung Nanas. Na patuluhon tikting marbagas. Na di tanggal 10 Juni 2022 nunga manjalo pasu-pasu parbogason ima Febrian Siregar, anak ni amata Edi Polo Siregar, tubuh ni inata Rima Boru Sianipar, alamat Baloi Center Blok D nomor 10 tolu Wik Baloi Center, Huria HKBP Batam Resort Batam. Dohot Orwana Patri Junipri Boru ni amata Yohanes Pasa, tubuh ni inata Katrin, alamat Makassar Tengah, Jemaat Telo Batua Makassar. Majalo pasu-pasu parbogason di gereja Toraja Jemaat Telo Batua Makassar. Di pasu-pasu tuhatama parsaripeon nasida di bagasan dame gabe keluarga na berbahagia. Nomor 4 ruas databa. Mulai mingguta sadarion gabe ruas ni Huria Tauma ima keluarga Bapak Belpian Purba inata Arta N Simanjuntak, alamat Balai Kolam RT Onom RW 10 Wik Balai Kolam sektor sada.
Pindah sian HKBP Marihat Huta Resort 3 Dolok, Distrik 5 Sumatera Timur. Tatangya koma nasida gabe ruas naburju di huriat tahun. Na palimahon rapat panitia gabungan Pesta Gotilon dohot panitia jubileum. Marsogot Senin tanggal 12 September 2022 pukul 10.30 WIB. Rapat panitia Pesta Gotilon dohot panitia jubileum khusus manaringoti persiapan Pesta Gotilon dohot pra jubileum sipatu paota di tanggal sia Oktober 2022 pinangido asa hadir ma sude panitia mad dohoti rapoti na paonopon pilihan tujulu di mingguta sadarion papung pilihan tujulu dohita tu ulaon pahebakon ibadah dohot musik na papituhon parguru malua mulai bulan Septemberon mula atama marguru maka tidakon haporsiaon alani i di aka yana kota nanaing marguru malua asa mendaftar tu kantor gereja. Pendaftaran terakhir tanggal 10 September 2022. Persyaratan pendaftaran na parjulu surat pengantar sian situa wik na paduahon fotokopi akte tardidi salebar na patuluhon fotokopi akte kelahiran salebar na paupaton paspoto tulu haliopat 2 lebar na palimahon didaftarhon langsung na bersangkutan. Namar jamita di mingguta sadarion di Jampitu Nasogot ima namar jamita amang pendeta Esron Roy Hendrawan Siregar STH namar agenda amang situa Jono Kardo Sihobing jabatan nasida seksus kapdep marturia nasida makobasi di kantor pusat HKBP Jambi. Nah di Jamsia amang pendeta Daniel Taruli Asi Harahap MTH jabatan nasida kepala departemen marturia nasida makobasi di kantor pusat HKBP. Nah patuluhat di namar jamita di pukul 11 ima amang pendeta Lam Taruli Simanjutak ETH STH jabatan pelayanan Jeding nasida makobasi di pos PI Purwodadi Jawa Tengah. Nah pasiahon ulang tahun naposo pos PHD di hari Sabtu sampai hari Minggu tanggal 10 pitu sahatu tanggal 10 September 2022 mulai pukul 10.00 WIB di Patupado kegiatan perayaan ulang tahun naposo pos PHD ke 27 tahun maringanan di Nupasa Bay Nongsa. Nah pasapuluhon subangan tu pembangunan TK dohot klinik mauliatema di ruas remaja ni Huriata Ephraim Joshua Mangapul Pasaribu dohot Stella Engrasia Boru Pasaribu Sianwik Batam Center. Nah pasahato 255 meter keramik tu pembangunan ni TK dohot klinik HKBP Batam ditabay itu hatama dinasida nang di natorasna pasu-pasu na godang. Nomor 10 sada daftar nama nomor ulus jubileum 50 tahun HKBP Batam Boy Malatazaha di layar na adong di Jolo. Na pasapuluhon subangan bunga altar. Na pasahaton subangan bunga altar di mingguta sadarion imasian NN Wik Bengkong Indah mauliatema di nasida. Nah pasapuluh tuluhon mohon doa kesembuhan di anggota ni jemaata tatangyak komana sida amanginang asa hatumibu malum akasahit sian nasida. Nah mangihut ulang tahun pangula na goktiki dohot sude parhalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan
turuas ni huriata mamuka tanggal 10 sada sahatu tanggal 10 pitu September 2022 dilehot tuhama ganjang ni umur songoni nang haibason na perpudi tikting parhepengon saldo ni huriata bertanggal 10 September 2022 godangna 822.251.440 rupiah. Songoni tikting namasa di huriata Tuhan tama nama masu-masu saluhutna akka tikting ni huriana. Amin. Tabigi makurni amasahata dohut keluarga. Masa
Maridika siap gede ratu sada ayah sada do saterusna tapasahat ma pilihan sada do sadabi. Turap
Jesus nasa buwaso ibana totondongan mo. Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha ima mga ramoti ati-ati dokot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Purian itu kan Yesus Kristus andorang sohujahahon hatani di bata tu kita saluhutna parjolo pinatadahon madiri niba kami pandita Daniel Taruli Asi Harahap sonari kami marhubas di kantor pusat songon kepala departemen Marturia HKBP ima manggatihon hala amang pandita Kardi Simanjunta na marujungolu di tahun nasalpui inata Marta Buru Siregar tolu madak dana di basa-basahot tu kami andorang so mangulah kami di kantor pusat marhubas mahami di Tangerang Kota andorang di Tangerang Kota kurang lebih 4 tahun mahami di Balikpapan baru di Kalimantan Timur andorang sohi kami marhubas songon kepala Badan Litbang HKBP andorang sohi kami pandita resort di Serpong di Banten andorang sohi kami songon pandita Naposo Bulung di Palembang jala parjolo hali sahali kami marpraktek ima di Sibogajulu dukoni di kantor pusat di Departemen Naposo Bulung songoni ma pardalanan ni pakubasyon nami horas madihita saluhutna hatani di mata tu kita di bagasan minggu naik baruon imana nienet sian Evangelium Lukas bindu 15 mamuka mai sian ayat sada saha rodi 10 hujahahon ma di tonga-tongata dungi di pasol hot torop akasi jalobeo dohot si pardusa dirina tu ibana lautu mangihon hatana jadi marmungut-mungut ma akka parise dohot si boto surat ia hatana sida di jakonodo akka pardusa pola sapanganon ibana dohot nasida gabe di hatahon ibana ma upamaon tu nasida ise hamu sahala par biru-biru 100 anggotar depar sada siani naso tuminggalkon nasia pulusiai di ladang laho mangalului naso taridai pai maju paksa iadung dapotsa japehon matu abarana sian las nirohana jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ali-alena dohot hobbar hudulna di dok matu nasida marlas niroha mahamu rap dohot au ala jupangau biru-biruku naung magoi hudok matu hamu sumantusido gumodang las niroha di Banua Gijang midasi pardosa sahala na olo paubahon rohana asa mida sia pulusia partigor nasopola paubahon rohana adong maulaning paropuan na marhepeng 10 hupang anggomago sada siani naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagoi pai maju paksa ia dung jupaksa di papungu ma aka ali-alena dohot hobbar hudulna mando marlas niroha mahamurap dohot tau ala nong jupangau kupaku namagoi hudok matuhamu sumantusido masa las niroha di jolo ni aka suru-suruan ni debata
mida sahala si pardosa na paubahon rohana. Ima sahatna. Amang inang hurian itu hatta tajahan nakin dua umpama na pinasahat ni Jesus sa sitong na tulu umpama di pasahat Jesus. Parjolo ma umpama taringot tu biru-biru namago. Dungi taringot tu hupang namago. Baru umpama na patuluhon taringot tu anak namagoi. Tolu umpamai di pasahat Jesus. Alamar mungut akasiboto surat tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat Yahudi akan terhormat. Ala dibereng nasida Jesus sa panganan dohot aka sa pardosa, dohot aka si jalobeo aka pengkhianat ni bangsoi. Hudul Jesus rak dohot aka si jalobeo dohot aka pardosa. Hape mangihuton aka tokoh-tokoh agama naso jadi iba sahudulan, naso jadi iba rak sapanganon doho aka pardosa, aso nang doho ramun iba. Amang inang aha manabui buat tota sian turpu jamita sadarion. Adong tolu. Na parjolo disosohon di batado kita asa tajagahon diri tabi. Asa tajagahon diri tabi. Asa toktong sitong jaladinggan parangeta. Sian mulana sahat di ujungna. Sian na met-met sahat tumatua kita. Na parjolo disosohon di batatu kita asa tajagahon dirita. Asa toktong sitong dengan parangeta. Sian bonana sahat di ujungna. Sian na met-met kita sahat tu nama tua kita. Suku-sukun dia dona duminggan sahala jolma na sian dakdana sian poso ibana dengan parangena manang sada jolma na sangat tarsor mangulan na jahat mardosa alay dukoni bertobat. Pertanyaan mana yang lebih baik? Seorang yang sejak masa kanak-kanak, masa muda, hidup benar, hidup baik, lurus, atau seorang yang pernah menjadi penjahat dan kemudian bertobat. Anggoau mangalusi, takasdo alusu, ima jolma na mulai sian dana dijagahon parangena asa sitong asa denggan ibana. Yang paling bagus adalah orang yang mulai sejak kanak-kanak, sejak masa muda tetap menjaga karakter, menjaga perilakunya menjadi baik dan benar. Asa buah amang inang, asa unang palubihu kita memuji akapar jahat na bertobat. Sipata babalgahudo puji-pujian na pinasaha tu akapar dosa, akapar jahat na kemudian bertobat dungi gabe parjamita. Duminggan do sadahala na sohea mangula na jahat mulai sian haposoon na. Asa buah amang inang sotung tubuh pikiran di kita beta kita marjahat ale unang lupa mula, unang lupa bertobat. Jangan sampai muncul pikiran dalam hati kita
Mari kita berbuat suka-suka. Mari kita berbuat jahat sebebas-bebasnya. Yang penting, satu saat kita bertobat. Amang inang, zaman membutuhkan orang-orang yang memiliki track record, rekam jejak bersih, baik, dan benar. Zaman membutuhkan orang-orang yang punya sejarah orang baik, sejarah orang benar dan baik ini. Karena itu, setiap kali kita berjumpa dengan teks, dengan perumpamaan yang semacam ini, jangan kita salah tafsirkan seolah-olah yang paling penting itu bertobat. Walaupun dia jahat. Sebab yang paling baik adalah kalau seorang itu sejak kecil dan sejak masa mudanya menjaga dirinya untuk tidak jatuh ke dalam kejahatan. Alanido amang inang sehusosohon tu aka guru sikola minggutta. Unak kolan asaringgas martangiang dak danahi diajari nasida. Totu perludo niajaran akadak danahin asa ringgas martangiang ali gudang nai na porlu na ikon ajar honotta songon natora sita nang songon guru sikola minggu tua kaya nakotai ahame asa sian dak dana nunga marsiajar unduk tu uhum. Dari kecil kita ajari anak-anak itu belajar taat kepada hukum. Dari kecil kita ajari anak-anak itu jangan mengambil yang bukan bagiannya. Unang dibuat naso bagianna. Asa mulai sian dak dana nunga di pasomal-somal dak danahi naso jadi buaton naso bagian niba. Asa unang disegai ugasan ni donganna. Dak danahi pe ulu do manigai manang miam-miam ni akangna, manang miam-miam ni botona disegai, dirusak. Asa unang dipasomal-somali. Asa buah, asas mulai sian dak dana, mulai sian hapo oso otta, nunga sitong, nunga denggak kita. Imana parjolo. Napaduahon, disosohon di batado kita, molo tarsor kita mangula na jahat. Sa tibu-tibu nama kita pasohon na jahati. Sa hatop-hatop nama kita mula tu debata. Sudido kita memboto barita taringot tu parjahat na disiamu ni Yesus na bertobat di detik-detik terakhir nguluna. Denggan doi. Alai denggan holan tu diri nasa diri. Denggan do parjahat na bertobat di siamun Yesusi. Alai holan tu diri na di denggan. Molo bertobat ibana beberapa tahun, beberapa belas tahun sebelumnya. Dakolan tu diri na ibana marguna. Ale dohok tu masyarakatna. Tu humaliangna. Ahamagunana. Molo di last minute kita bertobat. Holan tu diri tasadiri mahita marguna. Aledang marguna kita tu bangso. Dang marguna kita tu huria. Dang marguna kita tu masyarakat ta. Epistel natajahanakin. Ima panopotio ni dosa Raja Daud. Sadihari do muba Raja Daud. Dangdung lau mate ibana. Ale di bagasan huasona, di bagasan tiki harajaan nado. Raja Dauti bertobat. Ya diulah Raja Daud sada hajahaton. Setabi dibuat imana inatani panglimana. Jala lubis upesiani. Disuruh imana
asa mate panglima nai di parporangan, asa bebas ibana membuat inatan nai. Ale dipicang panurirang natan ma Raja Dauti. Jala disol-soli Raja Daud dosana. Ale dia mana dumengkan. Seorang raja yang pernah melakukan kekejaman, membunuh panglimanya yang setia, dan kemudian mengambil istrinya, atau seorang raja yang sejak awal tidak pernah melakukan kejahatan. Totuna parpudi ido nadumengkam. Alai disosohon kita. Molo disada tiki tarsor kita mangula dosa, hatop mamula tu debata. Sa tibu-tibu nama kita pasohon na jahati. Amang inang, kalau dibuat pertanyaan, kapan waktu yang terbaik untuk bertobat? Waktu yang terbaik untuk bertobat mungkin 40 tahun yang lalu, 25 tahun yang lalu. Tapi waktu kedua yang terbaik untuk bertobat adalah hari ini. Waktu yang terbaik untuk bertobat itu mungkin 25 tahun yang lalu, atau 40 tahun yang lalu, atau 30 tahun yang lalu. Tapi waktu kedua terbaik untuk bertobat adalah hari ini atau sekarang. Jangan sia-siakan. Karena hidup kita seperti jalan satu arah, one way traffic. Hidup kita seperti jalan satu arah, kita tidak bisa kembali lagi. Hidup kita seperti jam pasir yang akan habis. Hidup kita tidak bisa di-recycle, tidak bisa didaur ulang. Karena itu, saat tibu-tibu nama bertobat, mulak kita tu debata. Amang inang, lam tambah umur, lam tambah hamoraon, lam tambah huaso, lam tambah hasangapon, lam maul do kita bertobat. Alanido na paling maul bertobat kami pandita. Ala say dialang ulu kami dibayan. Nomor 2 basi tua matong. Na paling maul bertobat. Nomor 3 aktivis ni punganama do punganina. Ala buah, karena kita sudah merasa benar. Karena kita sudah merasa di track yang benar. Karena kita merasa sudah baik. Dan tidak punya alasan lagi untuk bertobat. Raja Daud dang boi bertobat sahalakna amang inang. Buasa bertobat Raja Daud. Ala rodo panurirang natan mamicang ibana. Adong sada panurirang nabarani mamicang rajai. Ro panurirang natan langsung dituduh tubuhi ni Raja Daud. Hodo parjahati ninna. Alai marutung panurirang natan dang tarima Raja Daud. Gabe dibunuh imana. Bertobat do rajai. Amang inang, kita butuh mungkin orang lain. Kita mungkin butuh orang lain untuk mengingatkan kita akan kesalahan-kesalahan kita. Ese jojo do huha tindakon. Sada na paling warsakon dung mate oma inang pangitubu. Dangadong behalak na barani mamitsangau na langsung barani mando attan pandita. Orom pandita. Dangadong benawarani mando songoni basing ninang buru regar niwang. Isema. Jadi moladong nabarani mamitsang kita nang peju rohatta taha mole ateon me itu di bata. Kalau masih ada orang yang berani menegur kita, walaupun kita tidak suka, dakudo las rohaku molo dipitsang dikritik daung tong doju rohaniba. Alai taha mole ateon me itu di bata, mau liate ma Tuhan. Ala adong do penabarani mamitsangau.
Amang inang, semakin tambah umur, semakin tambah kuasa, semakin tambah kekayaan, semakin tambah kehormatan, semakin sulit kita berubah. Semakin sulit kita berubah. Alanido adong parhapistaran namando, pertobatan salah satu yang paling sejati adalah pertobatan Rasul Paulus. Karena itu terjadi di puncak kejayaannya. Di puncak kejayaannya muba rohani apostel Paulus. Nah, sebagian besar kita berubah, bertobat di jurang kehidupan. Dung marsahid, dung tartakub, dung habotoan, dung habis arta, baru pedisi godang halak berubah. Ale adong dope na jumorbut, nga habis harta, nga marsahid mamatang, ale tongdang bertobat. Anggo hata bata na kebangatan ninna. Dang diboto halak bata mandok banget do didok. Kebangatan, keterlaluan. Tidak bisa berubah. Amang inang, walaupun kita sudah berada di jalan yang benar, karena nggak mungkin kita hadir di gereja ini kalau kita tidak di track yang benar. Kita masih tetap butuh. Kita masih tetap butuh teguran. Kita masih tetap butuh membuat list pertobatan. Dalam hal apa saya harus bertobat lagi. Kita masih butuh itu. Walaupun kita merasa kita sudah baik-baik. Jala catatan untuk kita garis bawahi. Kita orang Batak sangat menghargai kebiasaan. Hasomalan. Mace argado di kita halak Batak hasomalan. Kebiasaan. Apalagi kebiasaan itu sudah lama berlangsung. Apalagi kebiasaan itu sudah beberapa generasi. Pertanyaan, bagaimana seandainya yang biasa itu ternyata salah? Bagaimana seandainya yang biasa kita lakukan itu ternyata salah? Ala dihita halak bata molo ngasomal umumna ngata anggapi sitong. Banyak yang biasa kita lakukan itu baik. Gudang do hasomalatai namace dingkan jala sitong. Alai adong do piga-piga hasomalatai naso sitong. Somal do hala merdalan mangalo arus lalu lintas somal. Ale ise masyak kita nabarani mando sitong doi. Somal do si patahala nga dibereng lampu merah di do songong kami di Medan dang merah dope merah jambu dope di lam digas. Ise madabarani mando somal ale sitong dang sitong ni. Jala boy do tapagajang amang inang. Mana yang biasa kita lakukan benar taturutson. Mana yang biasa kita lakukan tidak benar, manang songo dia pe ikon tapaso. Karena kita dipanggil bukan membenarkan kebiasaan, mamitori hasomalan, alai pasomal-somal napitor, pasomal-somal nasitong. Di jo kita ndada holan mamitori akan nasomali, alai pasomal-somal, dia mah hasitongan, dia mah hapitorani. Ido nanido, Apostel Paulus di sada Timotius 4 ayat 7. Pasomal-somal madirim, mangulahon hadaulaton. Pasomal-somal madirim, mangulahon nasitong. Pasomal-somal madirim, mando nasitong. Pasomal-somal madirim,
di bagasan Tuhani. Napatuluhon jalan naparpudi. Disosohon di batado kita, asa tahaholongi keluarga nang dongata, asa unang tapaloas nang gosada mago. Tahaholongi makeluarga nang akadongata, asa unang tapaloas nang gosada besiani mago. Buasa ditadik kon parmahani biru-biru na sapulusia di kandang. Holan mangalului sada biru-biru na mago. Alusna ala holong rohana. Ala punana biru-birui. Karena dia merasa itu adalah domba miliknya. Dan dia sayang. Maka sang gembala itu pun mencari domba yang hilang itu. Buasa dilului paropuani kupang nama goi. Tabayakon na jolo dang adong dope listri, dang adong lapu. Mago hupang kepingan mas. Adong do 10 kupang na mago sada alai di diori paropuani do disapui bagasna. Takas dilului asa jupangna kupangi, buasa songoni, ala punana kupangi, ala holong rohana di kupang nai. Jadi macetohodo na didok ni Jesus, di dia artam, di sido roham. Aleta sukun madirita, molo mago mobil ta marsa do kita, marsa. Ale molo mobil ni dongan do namago marsa do kita. Dang apala marsa. Buasa dang apala marsa. Aladang punat ta mobili. Aladang holong rohatta di mobili. Dan pertanyaan itu bisa kita teruskan. Molo dang tarida 10% ruas ni HKBP marsa do huriaon. Molo 40% dak kea mar minggu ruas ni lubu bajaon marsa do sude kita manang tenang-tenang. Molo pidda ruas ni HKBP dang ala ni jara ale alat merasa nasida dang dapotan si panganon partodion sian huriat taon marsa do kita luruat tado. Amang inang moliate ma di distrik Kepri nama namue kami sudi parhobas seding nato luarion sudi parhobas seding sian pulau Rupat, sian pulau Bengkalis, pulau Padang, Kepulauan Meranti, suku anak dalam Jambi, sian Jawa Tengah, sian Enggano marpungu di Batamon, Toluari, Lomar Tangiang, Lau Paratahon Haporsiaon, menyegarkan kembali semangat. Mau lihat ma di Sudi Panjakonan distrik Keprion. Alai adong do barita di Pulau Rupat lobi 1000 dididi Pandita Abisyahan almarhum bekas direktur sending HKBP lobi 1000 suku Akit dididi gabe Kristen 30 tahun nasalpu sadia matinggal sonari 300 tu dia 700 nari mula tu gamona sebelumna. Nakuboto bea mangalusi Tuhani anon di Banua Gijang molo disukun Tuhani. Dakolan sada biru-biru na magoi. 1000 biru-biru di Palumehon Tuhamu HKBP. Sian suku Akit 700 mago. Tu dia mei. Amang inang disosohon di batado kita asa tahaholongi keluargata. Tahaholongi dongan sahuriata
asa unang tapaloas nang gosada siya ni mago. Taboto 3% ruas ni Lubuk Baja na sairing gas marminggu. Tu dia madebadari. Adong namando mungkin manot beribadah online. Alai macam maul do mengecek toho manangdang halak beribadah online. Ini semua tanggung jawab kita. Pertama tadi kita diingatkan, mari kita menjaga diri kita masing-masing supaya kita tetap benar dan baik. Yang kedua, kita diingatkan kalau kita sempat salah, mari secepat-cepatnya kembali bertobat, berubah. Dan yang ketiga, kita diingatkan, mari kita penuhi hati kita dengan cinta kasih supaya kita ikut mencari yang hilang, mencari yang tersesat, mencari yang tercecer. Dan untuk itulah HKBP Amang Inang mendirikan sending kita. Di pedalaman Jambi, ono palak ma misionarista anak boru, calon diakones, tinggal di suku anak dalami. Jala Mauliate ma di debata. Dung 30 tahun sending HKBP di suku anak dalam Jambi di Minggu 7 Juli. Tardidi ma ono pala suku anak dalam nahinobasa ni sending HKBP. Dung mar 10 tahun. Pinuji ma Tuhani. Di Pulau Rupat, di Bengkalis, di sido pesen dikta mangula. Dak sudah kita ikon borhak tu si Amang Inang. Dang sudah kita ikon maninggalkon bagasta, maninggalkon keluargata, maninggalkon hariburan ni hutaon. Asam bersending tuaka huta-huta nasodingi. Alai ikon sudedo kita manupahi ulaon sendingi. Marhite tangiang, marhite gugu. Alani kubaranihon ma di ujung ni jami tahun mando do HKBP Lubuk Baja Batam. Ikon do HKBP Lubuk Baja Batam. Manuhu silang ni sendingi. Yalang ngahu warbis tu pandita Manalu do pandita Joshua nasugut. Adong sada Bible frota. Adong sada Bible frota di Pulau Rupat. Nga 10 tahun marhubas di si. Dan adong dope sepeda motor na. Sepeda motor Supra do. Yala anon hupadinggak kami medisiatar sepeda motori. Asa digati banna. Asa dipanakok pelak nai. Asa boi digabok. Posorohaku sian Lubuk Baja Batam ma hujalo kami sepeda motor Suprai. Ada amin? Ya. Amin ma. Mau lihat ma Amang Inang. Lam di pasu-pasu mahamu. Martang yang mahita. Ali debata mau lihat ma husombaho kami tuho. Ala di paluas ho kami marsaur dohoto di bagas joromon. Asa hupasada kami Tuhan rohanami mamuji goar munabadiai. Asa hupasada kami rohanami manangihon patimu dohot mangidugugos yakko mangulahoni. Asa hupasada kami rohanami manopoti dosa nami dohok manjalo hasesani dosa siakko. Asa hupasada kami rohanami maka tindakon hapor seon nami. Asa hupasada kami rohanami pasahaton pilihan parbue ni hapor seon parbue ni ngolu nami.
Asa hupasada hami rohanami manangiron hatam nabadiai bokal partot dion nami. Asa hupasada hami rohanami martangiang mangidohon gogo pangurupion siakko. Asa hupasada hami rohanami Tuhan manjalo pasu-pasu siakko. Atong pasu-pasu ma Tuhan sudi parsoran nami dohoto. Paluas mahami mula mandapoton bagas nami be. Mambuan las ni roha, mambuan dame na baru na siakoy. Di paingot hodo hami Tuhan marhiti-hiti jamita sadarion. Asa toktong hujagahon hami parangehon nami. Asa toktong sitong jaladinggak kami Tuhan sian mulana, sian haposoon nami. Jala huajari hami Tuhan akapinopar nami, anakon nami. Asa sitong jaladinggan nasida sian hamet metonna saha tu nama tua. Ala ido na dipangido roham Tuhan siak kami. Ale molo tarsor kami Tuhan. Mangula na so uhum. Mangula na salah. Lehon magugo di kami pasohon aka najahati. Lehon tondim ton di porbadiai asa hupa ubahami rohanami. Alani Tuhan ajari mahami manadda hakurangan nami. Manadda hagalion nami. Jala molo dipicang halak kami Tuhan. Ala na kurang dipambahenan dipakatayon nang di parohaon nami. Huha moliat teok kami may Tuhan. Songon dalanmu manugi ho kami mula tuho. Ale Tuhan di jo hatam do kami. Asa huha holongi kami Tuhan keluarga nami, si solhot nami nang akadongan nami. Asa hunang hupaluas kami Tuhan mago nang gosada siak kami. Alani Tuhan gogi maroha nami dokot holong na siak koi. Asa hutiru kami Tuhan Yesus parmahan na dinggani. Nasay mga lului biru-biru na magoy. Ale hugut Tuhan hujaga kon diri nami. Asa unang dohot kami madabu. Mauliate ma Tuhan hupasat kami. Disudi haburjuan ni ruas dohot parhalado ni Kuriam. Di distrik Kepulauan Riau. Nanuluhon ni preses nami. Namanjakon akan naposom aka pangulas seding naros yan aka huta na suding. Aka huta na lingling Tuhan. Lopasadahon rohana, paimbaruhon komitmen na mangula di ulaon sendingi. Jala padoho mahami Tuhan, manuhu silang ni sendingi. Marmulia maguarmu, marhite-hite, nasa panindangion, pakubasyon, nang parsoran nami. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapasahat ma peliata tujolo imalau pandinggaton ibadah dohot musik hukut mared demahita.
Sai lulun
tangyakon ma peliata. Ali debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut si legon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Patimbulkon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Say buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mando mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lasana ni lehon ni tondiro di pamataku. Osa dohot gogoki rodi saluhut artaku. Upasahat itu naso uncat tokudo. Ali amanami na di Banua Ginjang. Say pinorbadia magoarmu. Say Roma harajaonmu. Say saud malomoni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan seapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hadana puna harajan dohot aku kuhon rodi Jalo hamuma pasu-pasu sian amat tadi batang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabokina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabokina tuho jala di pasaorkon ma damena tutondim. Amin. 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 Horas ma di kita saluhutna kukut tajagahon ma haki pason.